Khulumbaikha joto rangchakni takhuk tei bukhuk sorokno, ang norokni kok sanai entertainment YouTube channel. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongbaijana. Tini ang norokni bagwi kisisa kok tubui phaikha. Norok o video no puilani simi paisuri nainani bagwi kisa chaitokdi. Tei o channel no norok subscribe khaiyakho hinkhe ba norok subscribe kaisa jesa khe phano khai ribaijadi. Tei video no nai tongkha hinkhe ba like kaisa rwnani ta pokdi. Hinkhe phaidi amswk kokno kolok khe sayaui tinini o video ni bwkhago se thanglaiyana. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, ang tini norokni bagwi o video kisisa twi phaimani hinkhe bwskangni bosoro to election wngnai hai diba? Hinkhe o election ni kokno twino ang kisisa tini norok bai thaisa thainwi share khlailainai hinwi se tini o video tubui phaio. Bwskangni bosoro hinkhe election, abo joto borokno saimano, election phuru joto borokno jan jani hamjakmungno twiwi vote rilaio, hai diba? Phiyaba chwng tabuk lukurokni bukhugo bisirbakno tai tai hai khe ba salai tongmani khnao. Taklai khai omok phunano vote riliya. Taklai khai omok phunano vote rilailiya. Alka borokno se vote rilai sinai. Omtwirok hwnwi chini lukurok baksa baksa salaimarok khnaui tongo. Aboni bagwino ang tini sanani muchungo, jara politics haparo habwi tongnairok, romdi tabuk parani member, chairman tei joto neta tongnairok. Ang o video ni through te norokno sanani muchungo, ang khoroksa kunu politics bai link kwrwi, hai khe ba ang kunu khoroksa politics ni khoroksa member hai khe ba neta buya. Tamni hinkhe norokni borokno romwi narwknani abo norokni daitto. Tamni hinba lukurokni bwkhano sontusto khainani hai khe ba lukurokni bwkhano nono hamjak rwnani hinkhe norok thanino daitto tongnani nangnai. Tamni hinba bukhurni a jokhon te yogwi thangkha hinkhe abono nwng soje kaham khai romwi solao daui manglak. Aboni bagwino tabuk pukhurini a tabuk joto pukhurono tabuk barsalai tongo, barsalaiwi yoknani bagwi, kharnani bagwi omo hai tabuk choliwi tongo. Norokbo kaham khai uansugwi naidi. Kwbangma lukurokno salai tongo, sorkar tubui bo mungsa manya, ha, chwng taklai khe vote siri lailiya hinwi kwbangma lukurokno parani lukurok omo hai salai tongo. Aboni bagwino nwng khoroksa chairman phano wngthung ba khoroksa parani member phano wngthung, khoroksa elakani neta phano wngthung, norok thanino daitto, norokni pukhrini ano romwi toninani, jate masa phano bakhlaiya twi khe toninani bagwi abo norokni daitto. Tamni hinba norokni thani daitto kwrwi hinkhe norok o norokni pukhrini ano kaham khe naikolya hinkhe, kaham khe sob somoino khel kwrwi hinkhe, phiyaba norokni o pukhrini a abo baklai thangbainai, plus kharwi thangbainai, baksa ba soknai, ha, baksa ba thwibainai, abo kwbangmano ubrum jabrum wngwi thangnai. Aboni bagwino ang sanani muchungo, ang tini kebono sejaui, kebono naislaiwi ang tini o kokrokno tubui phaimani ya. Tamo hinkhe norokni pukhrini a jehetu masa phano kwmaya twi, aro na aro tongnani bagwi se ang tini norok thani o buidi o kokrokno norokno ekdom buji rinani bagwi se tini o video ang tubui phaio. Hoito norok baksa kha khlai tongmano, o borok tamo ulta pulta kokrok sai tongkha hinwi. Phiyaba lukurokni jeta uansuk tongmarok, lukurokni jeta borok naharwi tongmarok, lukurok jeta decision nai tongmarok, o kokrokno twi se ang tini norokno sana muchungo. Nwng khoroksa neta tomungno elaka bo wngwi tongkha hwnkhe, nini bwskangni borokno nwng jodino nwng kaham khe tonwi manya hinkhe, nwng kaham khe naikolwi tongwi manya hinkhe, phiyaba nini bwskangni, nini yaphani a borokno bo kwmanai tei kharwi thanai. Aboni bagwino norok norokni yaphani borokno kaham khe toninani tei narwgwi tonani hinkhe norok thani o naikolmung, hamjakmung, khairokmung, lukurokno naikini khlaimung, o jinista, o samung norok thani sob somoino tongnani nangnai. Phiyaba tumungno norok khoroksa elakani naikolnai borok wngwi, nainai borok wngwi norok jodino norok o lukurokno kaham khe naikolya, kaham khe dekson khaiya, borokno tamo nang, o nangma jorao norok jodino borokno chubai maya, hai khe ba khlai manya hinkhe, phiyaba norokni yaphani a lukuno borok kwmaui thanai, plus borok kharwi thanai. Tamni hinba norok thani naikolmung, hai khe ba norokni hamjakmung manyani bagwino borok tini norokni bwskangni borok kutulwi mano. Aboni bagwino ang besirbak elakani joto thwngrwng thwngwi tongnairokno ang sanani muchungo, norokni borokno norok narwknani khaidi, yaphao chobwi tongnani khaidi, tamni hinba norokni jodino naikolmung, norokni kaham decision kwrwi hinkhe, phiyaba lukurok norok bai chalwi thanai, plus lukurok norok bai tei tonglak. Aboni bagwino ang o video through khe haino hai paithago sanani muchungo, norokni pukhurni ano norokno dekson khaina nangnai, norokni pukhurni ano jate masa phano kwmaya twi, aro naro tongna twi khe joto jara neta wng tongnairok, member wng tongnairok, chairman wng tongnairok, norok naikini khaina nangnai, norok thani o daityo tongna nangnai. Bo a tini pukhurni bakhlaina nai tong, bo a tini thwina nai tong, bo a tini khua khua wng tong, abo jotono norok obono ekdom dekson tongnani nangnai. Hai khe norokni pukhrini a abo bebakno kwmai thangbainai. Hwnkhe amswkno tinini kok norok hoito tamo buji mankha ba tamo bujiya kho, norok tomungno thaisa thainwi rok bujimarok saimanmarok tongkha khe ba o video ni comment box o comment khai sahornani ta pokdi. Tei o video ni through te thaisa thainwi rok bul hai khe ba chaya chuya rok sajakmarok tongkha khe ba ang jotono no nakar sano. Tei haino hai kwtal video o malai sinai. Jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi. Tiprasa ayuk lokthung. Tinini bagwi amswkno jotono no khulum baikha.